Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Dakemingna attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna Sombal salna gutirangko on·angna, na·simang gutirangko nimingna kal·bo ne. 23 tarikna mo, 23 tarik, ja 2, 2026. Ian Sonibal salode game off mo. Sonibal salode game off, game kal·ja. Maini gimin anga na·simangna video-koba tariata. Shillongni MP siani gimin game-rangko off ka·a, uni gimin Sonibal salode kal·ja ne. Dakemingna na·simangna Sombal salna na·simangna on·angtaina, na·simang kal·bo. Ian Skulbalni first round-ara 51, second round-ode 34. Da·ode na·simang direct plus ka·e na·simang ianko kal·na sikenchim ong·ode, 5 plus 1-ara 6, iako house-o donbo. 3, 4 plus-ara 7. Da·ode house-ode 6 ong·enga, ending-ode 7 ong·enga ne. Direct ending aro house na·simang ianko plus ka·e kal·genchim ong·ode ian ong·gen ne. Uan guti single guti na·simang kal·na sikenchim ong·ode, 67. House-o ong·jao ending-ode plus ka·e kal·ani chance donga ne. Na·simang kal·bo, ending aro house namen chance dongenga. 67 direct kal·na gitaba man·gen, house-ko 6 ra·na gita man·gen, ending-ko 7 ra·na gita man·gen. Ian dake plus ka·na namgenchim ong·ode, 10 gapjagenchim ong·ode, kal·rongaia ne. Uni gimin na·simang direct plus ka·e kal·na sikenchim ong·ode, kal·e nina gita man·gen. Single house, single ending on·atenga aro na·simangna single guti on·atenga ne. Na·simang ianko plus ka·e kal·e nibo. Single house, single ending aro single guti ne, 67. Iako na·simang kal·e nibo. Da·ode angni formula gita tariemingna ra·bagiminko na·simangna share ka·atna, na·simang kal·e nibo. Ian 23 tarik Sombal salna anga na·simangna gutirangko ra·baenga, na·simang niangbo ne. House-ara 4 house aro 9 house ne. Value baksa anga na·simangna ending aro house-ko da·alde ra·baenga. Ending-ara 2 ending aro 7 ending. Ia house aro ending-niko na·simang tariemingna kal·taibo. Anga na·simangna direct number aro hit number-koba on·anggen. Skanggipa 27, 72 kal·bo ne. 49, 94. 42, 24, 47, 74, 29, 92, 97, 79 dake na·simang ia house aro ending-niko ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. De, jemangan seng·gnang ine donengachim na·simang iarangko screenshot ka·e ra·emingna na·simang kal·e nina gita man·gen. Indakemingna na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode, channel-ko na·simang subscribe ka·na gita gualpanabe. Aro video-ko ningon na·simang video-koba like ka·pabo mo. Anga na·simangna ian tide namen tariemingna on·gen, na·simang kal·bo, loss ong·ani dongjawa, na·simangna gutirangko name on·atgen ne. Da·ode normal-o kal·na na·simangna normal number ba direct number-ko anga na·simangna normal-o kal·na gita on·atna ne. Mingbri guti ong·gen. 96, 75, 47, 11. Minggittam gutiko ulta bulta dake kal·bo, na·simang ianikode normal-o kal·aibo. 50 ba 30 ba 100 dake na·simang kal·bo ne. Iako normal-o kal·bo. Aro kal·engon na·simang ulta bulta dake kal·bo, minggittam gutiko na·simang ulta ka·e kal·na gita nanggen. Una agrede pair number mingsa 11 mo. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna normal-o kal·na mingbri gutiko on·atenga, na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. Da·ode hit number-ko minggittam on·atna anga. Hit number mo, na·simang, na·simangni target ba na·simangni jumango angni on·atgipa gutirang apsan ong·genchim ong·ode na·simang hit ka·e kal·bo ne. Hit number-na 92-ko on·atenga. 22 aro 42 ne. Mingsa pair number donga inoba. Iakode anga house aro ending-on tarie kal·na gita on·jok. Pair number 22 donga. Indakemingna 42 aro 24, iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Da·ode anga na·simangna chart-ni gutiko on·atna. Chart-ni gutikoba na·simang kal·e nina gita man·gen. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Indakemingna ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Chart-ni gutiko on·atna, na·simang kal·e nibo. Chart-ni gutiba da·alde chance nama ne, number 1 aro number 2 dake on·atna. 43 into 32, 31 into 31. Iako into ka·e na·simang kal·na gita man·gen, 9, 6, 1, 1, 3, 1, 3 mo, 3, 7, 6. Ia namen chance dongenga ne. Ia aro ia. Chart-ni gutide 13, 76, 96 aro 61. Ia last-ko na·simang ra·bataibo, 76 aro 61-ko ne. Chart-ni gutiko na·simang kal·na sikenchim ong·ode, last last-ko na·simang kal·batbo ne. Ulta ka·gija na·simang iankode kal·aibo. Da·alde jedakeba chart-ni gutiko kal·e nibo. Bang·esa ra·nambe na·simang 20, 30 dakede chart-ni gutiko kal·bo. Bang·bate kal·naka ong·ode 76 aro 61-ko na·simang kal·bo ne. Da·ode anga na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·ronga, na·simangna on·angna, na·simang kal·e nitaibo. Ianikode kal·jringaia mo, indiba house aro ending ra·nade bang·skaa. 51 FR-o 5 house, ending-ara 1 ending kal·aba mo. 5 house-ko kal·genchim ong·ode, 8-ni nokko kal·a ne. Indiba 1 ending-ko kal·genchim ong·ode, ending-ara 4 ending-ko kal·a, indakemingna 6 ending-ko kal·a, aro 9 ending-ko kal·a. Da·ode na·simang ianiko ending aro house-koba ra·na gita man·gen, gutikoba tariemingna kal·na gita man·gen. 8 house-niko ra·genchim ong·ode, 84, 86, 89 na·simang kal·na gita man·gen ne. Uni gimin na·simang ianikoba nigrikemingna kal·bo. De, na·simangna Sombal salna ba 23 tariko kal·na gutirangde rangsan ong·aigen. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.